Ner malä kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba ruacni ba kɛ liŋ kä Nuɛr Online. Mi ji̱ ram a ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee ji̱ thiec ji̱n ɣöö ji̱n nyuak kä nath. Lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ lɛr da̱ŋ rɛw banɛ kɛ liŋ riɛk in da̱a̱n ci tuɔɔk rɛy kä Gambela. Banɛ jɛ liŋ kɛ jɛn lɛr in bala. Kä banɛ ruac bä da̱a̱n tuɔɔk rɛy kä South Sudan kä muktab SPLM-IO. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mɛn banɛ liŋ kä Gambela kiɛ riɛk in ci tuɔɔk. Cäŋ jɛn 22 tuɔɔk ɛn ɣöö ca bath mi jiɛn wi̱c kä Lar ɛ Kuäär Gäŋ ben rɛy wi̱c kä Gambela ɛ kɛn ni cop. Ka mi ta̱ŋ kɛn Abol, Abol ɛ wec Bär. Ci kɛn bath ɛmɔ ca nyuuri kä ɛ Bär kiɛ Anyuak ti te dɔɔr. Ca nɛy ti cop kɛ 11 ɛ wä nhiam ca kɛ moc kɛ buɔt ti di̱t rɛy bath kɛn ɛmɔ kɛ ɣöö ca bath ca jɛ nyuuri kä, kä ca jɛ bar ɛn bath ɛn daan ɛn wur kɛ bendɛ rɛy wec kä Gambela. Ca lat ɣöö thilɛ ram mi ci yiëëdɛ tɛth niɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ daan ɛn ca nath in kɔn i̱ ca moc kɛ buɔt. Ci riɛk mɔ cɔɔdɛ la̱t kɛ cäŋ kä jɛn 22 kä pay kɛl ruɔ̱n 2020. Ɛn walɛ kɛ cäŋ jɛn 23 kä pay kɛl ruɔ̱n 2020 wi̱c kä Gambela cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ci go̱r mi di̱t cɛ tuɔɔk ɛn rɛy. Riɛk ɛ daan ci tuɔɔk rɛy wec kiɛ ta̱ŋ kam Nuääri kɛnɛ Bär. Ca lat ɣöö ci Bär cik ben rɛy wec kiɛ ta̱ŋ kä ci kɛn kumɛ mɛn daan te rɛy wec kiɛ ta̱ŋ ci kɛn ɛ yuan mac. Duel kiɛ kä muktab ɛ nan ɛ la muktab kumɛ ta̱ŋ. Ca lat ɣöö ci ko̱r mɛ cɛ tuɔɔk ni gua̱a̱th ɛ daan kɛ run waŋ. Ca lat ɣöö ci kumɛ mɛ la kumɛ Ethiopia cɛ wä bä rɛy wec kä ɣöö bɛ ko̱r mɔ bɛ jɛ kap cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ci ko̱r mɔ cɛ bi wee wee nhiam gua̱a̱th ɛ daan ɛn ci tuɔɔk thi̱n rɛy wec kiɛ ta̱ŋ. Ca lat ɣöö ci riɛk mɔ cɔɔdɛ la̱t ɛn walɛ rɛy wec kä Gambela kɛ kui̱ kä mi naan ɛn guic kɛn ɣöö ɛ ko̱r ëëdan ëë ci rɔɔdɛ tok ni pan kɛ cäŋ jɛn 22, cu mɛn walɛ kɛ cäŋ jɛn 23 cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ci Bär cik nath. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ daan ɛn ca jɛ lat kɛ jɛ ca lat ɣöö kɛn Bär diaal ci ɣöö rialikä ɛ lo̱o̱ bikɛ nyieny. Duɔ̱ɔ̱p ɛ daan ca guic kɛ jɛ ca lat ɣöö kɛ ruɔ̱n 2023 ci kɛn mi ce̱tkɛ kɛn kɔn lat ɛ. Ruacɛ daan ca lat bä ca lat ɣöö Bär wa go̱r kɛn jɛn ɣöö dee kɛn kɛ näk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö cik rɔ̱diɛn rialikä. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ cik rɔ̱diɛn rialikä jɛ ca lat ɣöö kum Ethiopia cɛ go̱r ɣöö bɛ mal bɛ jɛn rɛy wi̱ni diaal kɔn tin te piny kumɛ Ethiopia. Ca lat ɣöö ŋiɛc kɛ nath in kɔn ni kä ɣöö dee kɛ nyɔk kɛ loc kɛ duɔ̱ɔ̱p daan ɛn dee kɛn mal kɛ jɛ kam ni kiɛ Gambela. Ni ɣöö ci Bär in kɔn in te rɛy wec kä Gambela kɛn kɛn ɛn cɛ tekɛ diecni ti ci kac dɔɔr ɛn kɛn diecni tɔ̱tɔ̱ ca lat ɣöö kɛ nath in tin wa Nuääri wa kä mak. Ɛ dumni kä kɛ nath kɔn tin nak kɔmni. A ruac mɔ ca jɛ lat i̱ Gambela kɛ jɛ. Rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th pay ca lat ni ɣöö rɛy wec kä South Sudan ca lat ɣöö tëëkɛ diecni thua kiɛ diecni an kä buɔ̱n ɛn cual. Wa cik rut yɛn mat pɛliɛm. Muktab kua̱r dan ɛn la lɛri ɛ lat kiɛ SSOA Secretary General lat wunɛ. Ɛ ti cuɔp 120 rɔ̱diɛn woc kä SSOA kä ci kɛn wä kä buɔ̱n cɔal kɛ SPLM-IO kit min bo̱o̱th General Simon Gatwec Dual ɛn te rɛy wec Akobo. Muktab SSOA min te rɛy wec kä Jɔŋley min kääp kɛ Dina Jɔk ca go̱r ruac kɛ kui̱ kä ti̱ti̱ kä cɛ lat wä nɛnɛ thilɛ diecni kɔ ti ci jiɛɛr kä Akobo. Min ca lat i̱ dɔ̱ŋ ɛ thok i̱ tëëkɛ diecni ti ci kumɛ SSOA ci kɛn ba̱ny piny kä cikɛ wä kä SPLM-IO lat wä nɔmɔ kɛn a tuɔɔk. Ca ruac mɔ ca jɛ lat inɔnɔ. Duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca jɛ lat kɛ jɛ duŋni ɔ mɛn ŋa̱c kɛ lo̱ŋ ca gui̱ny ɔ dɔ̱ŋ cɛ tekɛ rual mi cɔl jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn kut kulɛ jiɛn. Wa mi mɔ ca lat ɔ thilɛ dec mi ci SSOA duŋni ɔ nɛmɛ ca jɛ gɔ̱a̱r. Duɔ̱ɔ̱p dan dec ɛmɔ yɛn rɛy wec SPLM-IO ca lat ɔ. Jɛn lɛ dan di liŋ kɛ jɛn dan ci rɔ mi ji̱ ram ji̱ dit ŋut kɛn kɔn. Ca lat ɔ nath dial kɔn jäli ila cɛ rik. Nɛmɛ ɛ jɛn dan iliŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t. Dee kɛn.